Ingdeng 31 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Hamren abiding aklam along kebipon pini kecheng si arni lo. Lasi ilitum donri ke ingpui ke lo, lasi non reception a-camp mate Tirikam office asai hem kangpuji aphan itum Hamren Municipal Board of Vice Chairman akehai Lahorsing Kro alangliphan si puji aphan chinglo, pen alangliphan Karbi apo ipak pen Karbi aphan chingri pon. Isi na. 31 Karbi Riso Nimso Rong Aje havar amei along pini ilitum chetong ram. Laso Riso Nimso Rong Aje along jutang chinghon pini mesen pen songbong mesen pen pati pen pati wali pati pen.